Cześć, witajcie u nas na kanale. Kontynuujemy temat sterowania opryskiwaczem. O ile w poprzednim filmie mówiliśmy o zaworach ręcznych, gdzie konsekwencji trzeba było sięgać za kabinę ciągnika, operator musiał sięgnąć aż do zaworu, który znajdował się na opryskiwaczu, mówiliśmy również o zdalnym sterowaniu opryskiem, czyli panelu z małymi elektrozaworami na opryskiwaczu i wtedy tu już była wygoda, mogliśmy z kabiny ciągnika mieć panel z przełącznikami wygodnie pod ręką. Dziś skoncentrujemy się na urządzeniu, które daje nam komfort jeszcze również utrzymania dawki. A mowa jest o najprostszym z komputerów, czyli komputerze Bravo 180. Komputer wygląda w sposób następujący, czyli mamy monitor, mamy listwę z przełącznikami od sterowania układem cieczowym i w tej konkretnej wersji mamy również listwę z układem sterowania hydrauliką, czyli mamy monitor, listwa od cieczy, listwa od hydrauliki, ale sam monitor, sam ten wyświetlacz to nie jest cały komputer. Jeżeli mówimy o urządzeniu, które nazywamy komputerem, o urządzeniu, które utrzymuje dawkę, do jego niezbędnej pracy wymagane są jeszcze elektrozawory, a one są tutaj już, znajdują się na opryskiwaczu. Elektrozawory to, tak jak mówiliśmy wcześniej, funkcja praca przelew, czyli włącz, wyłącz oprysk na obwrociach, funkcja regulacji ciśnienia, duży filtr samoczyszczący. Jedna z najistotniejszych rzeczy i niezbędna do pracy komputera jest to przepływomierz, czyli urządzenie, które liczy, ile cieczy będzie kierowane na belkę i na tej podstawie uzyskuje odpowiedni wydatek cieczy. Kolejna rzecz to są zawory sekcyjne, w tym konkretnym przypadku mamy ich 5 i tyle jest możliwości obsługi przez komputer Bravo 180. I na końcu widzimy manometr, na którym operator może obserwować ciśnienie, jakim pracuje. Dodatkowo do całego zestawu, czyli komputera jako tego monitora plus tych elektrozaworów, niezbędna jest jeszcze jedna rzecz, czyli czujnik prędkości, który jest mocowany albo na kole opryskiwacza lub w przypadku maszyn zawieszanych na kole ciągnika. Ten czujnik, który odczytowuje prędkość i na tej podstawie komputer wie, z jaką prędkością się porusza. A jak wygląda obsługa samego monitora, pokażemy z bliska. Bravo 180 jest to podstawowy, najmniejszy z dostępnych komputerów. Mówię najmniejszych, ponieważ jest pewnymi rzeczami ograniczony, ale jego pełna funkcjonalność, czyli dawkowanie w litrach na hektar, zawsze będzie tak samo dokładne jak w tych największych komputerach. Z rzeczy, które charakteryzują go jako tych najmniejszych, jest to przede wszystkim wyświetlacz. I to, co widzimy tu na wyświetlaczu, jest to ilość litrów wypryskiwanych na hektar, czyli ta podstawowa funkcja, która nas informuje, dawkowanie litrów na hektar, jaka jest obecnie wypryskiwana. Druga funkcja, którą możemy sobie już zmieniać, to jak widzimy na dole, jest to prędkość w kilometrach na godzinę i poprzez wciskanie tych strzałek możemy sobie zmieniać ten drugi parametr, który będziemy widzieli, czyli odległość, jaką pokonaliśmy, czas pracy, jaki uzyskaliśmy od włączenia komputera, pozostała ilość cieczy w zbiorniku i tutaj komputer może wyświetlać ilość cieczy w zbiorniku, ale nie jest to funkcja niezbędna i czujnik do poziomu jest dawany jako opcja dodatkowa. W standardzie tego czujnika nie posiadamy, ponieważ komputer tego nie wymaga do prawidłowej pracy, tej podstawowej. Kolejny parametr to wydatek cieczy w litrach, czyli ile cieczy wypryskaliśmy, opryskana powierzchnia, przepływ, czyli ile litrów na minutę wypryskujemy, ciśnienie, jakim pracujemy, aczkolwiek, aby też informacje takie uzyskiwać, musielibyśmy zamienić manometr na czujnik ciśnienia, który jest również w wersji wyposażenia dodatkowego i wracamy do prędkości. Czyli najprościej mówiąc, najważniejsze rzeczy. Dawka w litrach na hektar, która nas najbardziej interesuje. Drugi parametr jest to prędkość. Dwie rzeczy możemy jednocześnie wyświetlać, mamy wpływ na tą drugą. Poza tym na monitorze jeszcze widzimy przełączniki do zmiany wyświetlania, przyłącznik do zatwierdzania, przyłącznik do włącz, wyłącz sam w ogóle komputer. Dwie strzałeczki po prawej i po lewej stronie są to strzałeczki albo do znacznika pianowego, jeżeli takowy zastosujemy, lub jeżeli nie mamy znacznika pianowego, a zażyczymy sobie i w konfiguracji opryskiwacza weźmiemy oświetlenie do pracy w nocy, czyli pod belką, to pod te przełączniki to będzie zaprogramowane. Zmiana trybu z automatycznego na manualny i odwrotnie, czyli mamy teraz na postoju manualny, możemy włączyć oprysk, wypryskiwać na postoju. Kiedy przejdziemy w tryb automatyczny, komputer sam będzie dawkował ciecz, ale już nie ma możliwości, żeby po włączeniu oprysku ciecz się wydostawała, komunikat będzie, że maszyna stoi, oprysk będzie wyłączony. Kolejny parametr, czy kolejna funkcja, jaką mamy, to jest przycisk RAID, przycisk, pod którym, kiedy go przytrzymamy, ukryte są dawki. I tu możemy zaprogramować do 10 różnych dawek. Różnych ze względu na to, że w zależności od tego, na jakie preparaty stosujemy, na jakie powierzchnie opryskujemy, jaka faza wzrostu rośliny, możemy w każdej chwili te dawki sobie w bardzo prosty sposób zmieniać i możemy sobie zaprogramować 10 różnych dawek. W bardzo szybki sposób zmieniamy, zatwierdzamy OK i funkcję mamy zrobioną. To jeżeli chodzi o sam monitor, to co widzimy z przodu, ale sam monitor to nie wszystko. Mamy listę z przełącznikami, tak, tu widzimy diody sygnalizują, która sekcja jest uruchomiona.
Mamy ręczną regulację ciśnienia, dzięki czemu możemy to ciśnienie również w szybki sposób zmienić, co za tym idzie dawkę. I mamy listę z przełącznikami od hydrauliki, która jest również nie w każdym Bravo 180. Obok monitora mamy gniazdo na USB, czyli możemy sobie w bardzo prosty sposób aktualizować oprogramowanie lub te dane spisać, przenieść na inne urządzenie. Z drugiej strony mamy okablowanie, czyli zasilanie, prąd i wyjście pod opcjonalną możliwość zamontowania anteny GPS, ale nie anteny, która pozwala na wyłączanie oprysku z GPS-u, tylko anteny, która będzie pełniła rolę czujnika prędkości. Jeżeli mamy maszynę zawieszaną, nie chcemy montować czujnika na ciągniku, to możemy opcjonalnie sobie dokupić antenę, zamontować ją u góry na dachu i z tego sygnału GPS będzie pobierana prędkość. I od dołu mamy w tej wersji dwa wyjścia, związka okablowania, jeżeli chodzi o elektrozawory cieczowe, wiązka okablowania, jeżeli chodzi o elektrozawory hydrauliczne. Jeżeli mielibyśmy Bravo 180 w wersji tylko z układem cieczowym, czyli nie mielibyśmy tej drugiej listwy, nie będzie tego wyjścia. To pokrótce, jeżeli chodzi o budowę samego już komputera, a na opryskiwaczu, to co mówiłem, że byśmy chcieli zmienić. Mamy suchy wskaźnik cieczy w przypadku tego Herosa. Taki lub inny wskaźnik cieczy zawsze będzie na opryskiwaczu w wersji standardowej. Ale jeżeli chcielibyśmy na poziomie monitora komputera widzieć, ile nam cieczy jeszcze zostało, to możemy do opryskiwacza zamontować czujnik z elektronicznym pływakiem i wtedy będziemy na bieżąco informowani w komputerze, ile tej cieczy nam pozostało. Jeżeli nie chcemy dopłacać za czujnik, to w oprogramowaniu komputera możemy sobie wpisać, że zbiornik został zatankowany do pełna, czyli na przykład wleliśmy 1000 litrów wody, komputer to przyjmie do wiadomości i w czasie wypływu cieczy poprzez przepływomierz on będzie odliczał sobie z tego 1000, ile wypryskaliśmy i później na bieżąco nam będzie informował, ile nam cieczy w zbiorniku jeszcze pozostało. To jeżeli chodzi o krótką charakterystykę, bo zależy nam na jednym, żebyście Państwo kupując opryskiwacz, zmieniając sposób sterowania w opryskiwaczu, wiedzieli, co z czym się wiąże. Czyli mówiliśmy o zaworach ręcznych, mówiliśmy o zdalnym sterowaniu sekcjami, powiedzieliśmy sobie o prostym komputerze Bravo 180, który może obsługiwać tylko 5 sekcji cieczowych, a z funkcji hydrauliki może obsługiwać tylko te najprostsze belki. Później omówimy sobie w kolejnych filmach już komputery bardziej zaawansowane. Co zyskujemy kupując Bravo 180? Jest to podstawowy komputer, który utrzyma nam dawkę, ma możliwość zdalnego sterowania sekcjami w wersji z hydrauliką, ponieważ komputer występuje w wersji bez hydrauliki lub w wersji z hydrauliką. Mamy sterowanie również belką. Pamiętać trzeba o tym, że to jest prosty komputer do 5 sekcji, prosta belka, tylko 5 przełączników, jeżeli chodzi o hydraulikę. To na tyle, jeżeli chodzi o Bravo 180. Jako ciekawostka tylko powiem, że czekamy na dostawę komputera Bravo 180 z nową, odświeżoną szatą graficzną i od niedługego czasu będzie się nazywał Easy 180. Easy, najprostszy z komputerów dostępnych w ofercie Krukowiak. A wkrótce już kolejne filmy z nowymi, większymi możliwościami komputerów. Do zobaczenia wkrótce.